Brother Tony, you send for me, I don come. Wetin be the problem? But pastor, na something na dey bother me for mind o. Since when I come this house, na only bad bad dream na I dey dream. I dey work sef, money no dey gree dey enter my hand. I dey see the money, but dem dey vanish. I no know wetin dey o. Abeg, pastor, pray for me. Brother Tony, no problem. If we pray for you, every problem will disappear. Brother Tony, let's raise a prayer point. Let's set this house on fire. Prayer, continue. Brother, pray. In the mighty name of Jesus Christ, everlasting Father, King of Kings, every. Eh? Funke! Wetin dey talk about? Funke! Tony no dey fear for my own house. You go call your pastor's friend, so-called pastor's friend, say you wan burn down this house. This boy no dey consider me. Eh? House wey I manage build, say make I take get small small money. No dey even dey fear say you go call him pastor friends, dem come say make dem burn down this house and set this house on fire. Bad spirit, I cancel it in the mighty name of Jesus Christ. Every setback, I cancel it in the mighty name of Jesus. Everlasting Father, King of Kings, I know you are the Lord of Lords, King of Kings. I know you are the God who never changes. Tony no dey fear. Tony no dey fear. Stop. Hey, una stop. Tony, you say you wan set this house on fire. You wan burn down this house. Old man like me build this house, suffer build this house, say make I take dey get small small money for my old age. You say you wan set this house on fire. Wait, shut up. If na your house, if na Abeg, abeg, na bad dream wey I dey dream for the house na im make. I dey talk, you dey still dey talk. If na your house, you go set this house on fire. Or if na your papa build am, you go set this house on fire. Landlord, abeg, abeg. Mumu man.